Nii, oleme jõudnud majakesse. No nii, Ants. No jõu, nii. Oda. Oleme siis piiril. Ja näe, esimene üllatus, mis ühe venna magamiskoha peal läheb, on see, et vaadates siit lähevalt. Siin on eksponaatid, siin on siis siipelgad, kärbsed. Ei plaad, mida elus kärbsed täitsa p***es. Elus kärbsed elavad. Väga haige. Ja näe, vaadates sinna, näeme me teist pesa. Mida ja vaadates neid lähemalt, need tuleb välja, et need ei olegi siipelgad, vaid need on kärbse vastsed. Saad ei elavad, saad aru. Vaata seda. Ma nägin ka kärbse vastsed. Vaata, ei vaata neid seal. See on fucking koloonia. Kuidas teile allu kohtadega on? Kuule, teeme nii, et seda ei pane sisse, mis ma just ütlesin. No tere! Tere! Tšau! No? Külm on, hästi külm on. Kätel praegust, lubisel on käel. Aga tegelikult tark ei ole rääkida praegu, ma ei oska midagi öelda. Me jalutame. Teeme väikse tiiru. Lähme. Lähme vaatame, kus te isele. Tulge meiega. Siin on külalised, eks siis... Teagi nüüd, kes? Tere! Kes ta oli? See, Kertu. Kes see on? Mugi kohalik. Äi! Mis te filmite? TGTV. Teie üks reisi kokkuvõtte. Reisi päevik. Lähe. Kes teid on? Ma olen TTG-st. Okei. Mis klassi? Gümnaasium. Pussi meil on? Või pussi juht? Mis nüüd välja ei tule? Ma ei tea, mis üles küll. Tere! Tere! Okei, lähme edasi. Lähme kõralik. Näe. Tere! Siin on... Kes mis jääb tuleb? No nii. Ma olen jõudnud peamaija. Vaatame kohe, kes see lastin sisse on seadnud. Tulge edasi. Kamera vaatame. No nii. Sellised. Kas olete esimest korda siin? Jah. Kuidas tunnen? Väga hea. Õhtul on parem. Selge, lähme vaatame edasi. Järgmistesse tubadesse. Sul on chill outfit. See on mul. Sõidu rüü! Nii, duši ruumid väga meilud. Vaatame, siin laivu mingi elu tegevus. Tere! Nii, kas te olete esimest korda siin? Jaa. Kuidas tunne on? Tunne on kindli. Ahaa. Kuidas teil on tunne? Väga hea. Väga hea. Me vähed riided vahetada. Me tahame riided vahetada. Seega lahkume peahoonest ja lähme õue ja otsime järgmisi seiklusi. Just infoallikas ütles, et me saame süüa, nii et lähme suundume söögiplatsi poole. Nüüd suundume väikselt söökla poole, mis jääb siis sinna poole. Loodame, et õhtu peale tünnisaun töötab. Vaatame, mäe peal on juba päris palju inimesi. Selline see päev on siis, jah. Vaat, kohe arvistab süüa. Chill. Kuidas majad meeldivad? Kus töö paikneb? Tähendab, ei majadiga oleme väga rahul, majad on väga soojad. Kõik terve meie lend mahtus ühte mai ära, veel parem, mis saaks ollagi. Ja noh, võib rahul jääda, kõik on väga viis. Ainult bussis võitkestest liiga kaua oleks võinud helikopteriga tulla. Oleks saanud kiiremini. Aga ei, pole hullu, kannatame ära. Mis see näitab? Mingi 11 graadi külma. Selge. Aga nüüd me oleme sööma ja head isu. Terve suht vist. Nii, kaamera. Oleme sööklas. Meil koos meiega on kui teisi sööjaid.
Ja mis te arvate, mis lõuna see on? Kartul, ma arvan. Mulle tundub hernesupi moodi mingi asi. Aga varsti saame teada, mis saab siia. Dance club. Go crazy. Soojendan tagumikku. See on hea. No nurka taha või? See laud. Akna laud. Aga praegu tuleb sul see 70. Aga ilus kõige kohad näinud. Wow, rahva. See on märk ajab sul üle. Ise treeningab üle. Kas täna suusaparist on tantsupidu ka või? Jaa, kindlasti. Siin on veel kaks kohta. Kaks vaba kohta, still remaining. Kuidas su toiduennastus läks? Alasti ma arvan, et saab suppi, aga see putke. Jääd iso. Silmad ees on kustunud, kui taevast keerleb lund. Kui tuleb värv, on mu mälestustest tuhmunud, kuid süsi hõõgub tund, siis sinu su on kogu kuu. Taeva päev, kord mu unistuste suud. Kõik nii või naa, üks kord on muud. Kui mere värv, kord mu mälestustest tuhmu. Kas miski katkestab veel kuu, siis sinu suu on kogu kuu. Silmad ees on kustunud, kui taevast keerleb lund. Kui tuleb värv, on mu mälestustest tuhmunud. Kala silma all oled nüüd. Olen jah. See pea on näha, ümbert jääb kõik muuga. Hea söök oli. Jab. Oli jah. Ei miljast natukes. Lähed sa suusatama või? Ma vaatan riideid, tahad ka tulla või? No nii, mis siin toimub? Täitmine käib, jah? Ei olegi suusata, jah? Joo. Kohe proff arvust sõlmis, jah? Tõttu mingi... Joo! Noh, lähen lumelauaga või... Suuskadega ikka. Asutuksid ja käib ka noh. Väga viis. Miks sa ei suusata? Mina või? Jah.
Ja me, aa jaa, mees, arvake ära, mis on meie toit nagu päriselt ka, sest Kaori pannes on PGTV-sse. Ühesõnaga, arvake ära, mis on meie toit. Ma anname teile valikuvariantideks mitte midagi, sellepärast me ise ka ei tea, mis on. Ma tean, kartul. No okei, okay, ta pakub... kartuliga. Nii. Seal olid need salatikausid ja... Ühesõnaga, Petra pakub praegu, et on kartul, mina pakun, et on supp. Taisi pakub, et on Ei, ja sa Markus... olid salatikausid laua peal rauskida. Okei, okay, salatikausid. Salatikausid, Taisi arvab salatikausid. Nüüd me oleme sööma ja söögi ajal... Ühesõnaga, nüüd me oleme sööma. Ja siis vaatame, mis meil süüa on, nii et... Lõhnajalgi ütles, et on kartule mingi liha on meil süüks. Aga kunagi ei tea, nii et vaatame, mida teema on. Tere! Saite ka kaamerasse, jee. Toiduks on meil kartul, leib, sai, mors. Ühe sükkene välja, siis on neil... Tead mida või? Mina toitsin, sest ma pakkusin salati kausse. Kaastemees, kaastem veel. Tšau! Hea tisu. Aitäh. Kõik maitsed sest. Video päev. 20 päev mõjub nii raske. 20. päev, vabandu. Aga hea lihtsalt. Hea, et üldse on süüa on, eks ole? Aga okei. Okay. Tervist! Siin on Pelgu linna gümnaasiumi televisioon. Ja te vaatate, ei tea mitmendat osa ja täna olen mina jälle saatejuht. Reporter.ee, Kalkriips, Holger Rannus. Uhu! Ma ei lähe mitte midagi. Nüüd peate mõtlema välja riimuva luuletuse. Neljast reast peab see koosnema ja sõna, mis seal sees on, võiks olla härmatis. Sõna, mis seal sees? Luuletuse sees ja, üks sõna? See sõna võib hakata teil nagu riimuma, aga ta ei pea. Aga ta peab korraselt sest läbi jooksma. Või, härmatis on ilus, kui mu silm on ilus. Jätake. Ja hoidsin pisikest kiisupoega oma pihus. Tublid. Nüüd lähete sinna, kus on suusaradadega mägi ja seal on Markus. Siin üles. Mitte tõstukiga mägi, aga suusaradadega mägi. Suusaradad, mida tagale, jah. Tugene, vaba laps. Yo, witid. No. Teid nii vähe ongi või? Kule, te olete, mis numbri? Te olete kuued? Kuued, jah. Mida rohkem. Anyways, teil on valida nüüd. No. Kas te peate jõudma öisel otsusele? Valikud on, et te teete 10 kätte kõrdest või kõik teavad mulle ühe kukerpalli? Mu kukerpalli. Kukerpalli. Alla on hea, jah. Alla on parem teha, jah. Nii, kõik jah. Rohkem on Eerika kõve. Oled sa tähtis olte? Aju tööd, pange riita tehtuks, millest ta tõks sõna. Haa, uued on tehtud. Oppi mõelge nüüd. Mis on üldse? Aitäh. Võike mingi tuju. Üleujutus. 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 Hea, lähme edasi. See teie või? Teema on siuk, kui te peate mulle moodustama kuidagi moodi inimpüramid, niimoodi, et kõik oleks seal sees. Takka, või. Ma lähen alla. Mida peama? Ühte sammu ostute, segamini ei tõhe ajada. Siis hakkab otsus peale. Ei hakka, hakkake mitte. Ei ole niimoodi. Käes kinni. Alla, käes kinni. Pär kätlini ja üles tagasi. Käes kinni. Väga raske. Läheb rahulikult. Üles on üli raske tulla. Käes kinni jookseme alla ümber kätlini tagasi. No nii, poisid.
No kuidas 30. Päev nüüd möödub piiril? No ma ei tea, mul on kõht suht lahti. Kaosel tegelikult sellepärast ma lähengi sinna. Sa ei saa kusel käia. Miks? See peab mingi 90 graadis nurga all, kus on mingi... Ma praegu on inimese esi, sa näidate ka vist. Aga kuule, kas ma enne mainisin selle ära videos, et Kauri on tegelikult see venk, kes tuli selle peie teemine? Jaa, sa võitsi pult. Ei. Mis see kaamera siin? Siin käib veel omikune mande. Mugav asend peab olema selle söömiseks. Jaa, soojendab varb. Okei, see käib ka andme. Noh, Hans, türa võtad kauem aega kui mingi naine. Tere, Taisi. Kuidas omik meedub? Taitsa, tore. Kuidas 30. Päev piiril on? Kõlab nagu olas 30. Päev piiril. Päriselt ka. Tegelikult on teine, aga noh, oleme nüüd ausad siin ikkagi hakkasid midagi uhkeks tegema. Jaa, mine. Vishaeva. Ei. Kohe siinem alla siit. Kust? Siit. Ooo! Mida teate? Kohvi. Ja üles tagasi tuli. Oh my god! Markus otsa! Häi! Markus, nii hei! Markus! Markus, käitu korralikku! Ei, ma ei usalda siit enam. Ma seisan siin maas seni kaua, kui see minema läheb. Seisan maas. Seisan siin maas. Kulli alla. Mis juhtus? Miks kõik minu vastu nii kurjad on, ma ei saa aru. Oota, et tärdi. Hei! Taisi on väik. Noh. Vaata, et saad, et Hans sureb esimene osa. Tee see trikk ära! Alaska, forever! Ei mis see sinu asja? Oota! Pool kaks! Ei, ma olen nii vahpere, ma olen akka. Saad minna! Vend pani nii kantsuks, näe. Me laseme ka alla. Näe, see on siinuside ja kaasiside täis. Aga keegi peab kinni hoidma, sest on muidu see nagu sõidab koos meiega alla vahepeal. Vaata. Ja nüüd ütleme nagu mina. On suure, hoia siit ees kinni. Hoia siit ees kinni, hoia selles kinni. Oota, ma üritan ära maha. Tule. Tule, ma kukub välja ka. Nüüd Oot, mine juba! Me tripime piirilt tagasi koju ja tee peal läheme jälle lõunakeskust läbi ja ostame head paremad. Ja... Nii karnu tooks momentali, aga ma ei oska midagi rohkem öelda. Et hiljem räägime sellest, et mis siis homme vahetiga päeval tuleb. Meil tuleb sinna postkastid, kaardid,
kalli-kalli kohad ja võib-olla veel kohvik ka. Nii et olge valmsed. Homme ei tule kohvik. Homme ei tule kohvik. Ja nagu näete, aknad on udused, sellepärast, et inimesed hilistavad nii palju. Ois. Uus Facebook profile link.